Members of the Sangha, ladies and gentlemen, welcome to the Buddhist Library. I'd just like to start by paying respects to the monastics. We're very fortunate here to have Cha Samai with us and Ajahn Dtun from Thailand very kindly agreed to share his wisdom with us. So here to introduce him is Ajahn Chah. Hey, good evening everybody. Welcome to the Buddhist Library. My name is Ajahn Chah from Dhamma, and it is with great pleasure to introduce to everybody Ajahn Dtun, who obviously is a very biased opinion, but is the nicest and the wisest person I've ever met. Ajahn Dtun has been a monk for 37 years. Ajahn is the abbot of Buddha Wat in Chonburi. And he's kind enough to accept an invitation to visit Australia this year. And he'll be here to the 23rd. There is Ajahn will be conducting a meditation retreat at Buddha Dhamma. But unfortunately, it's fully booked up. But at least he's here to give the talk tonight. And also accompanying Ajahn is Ajahn Techapanyo, who's been a monk for 22 years. And he spent the last 18 years with Ajahn Dtun. So without further ado, I give the phone over to Ajahn Thay to translate. I'd like to pay my respects to Samai and also to the Sangha and the bhikshunis that have come here to listen to the talk this evening. I'd like to welcome all the lay people who have come here for the talk this evening. วันนี้พวกเราทั้งหลายมีความตั้งใจในการที่จะมาประชุมรวมกันเพื่อที่จะฟังธรรมการเป็นคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า We come here this evening, come together to listen to a teaching on on Buddhism. ในชีวิตของคนเราโดยทั่วไปนั้นเมื่อเจริญเกิดขึ้นมานั้นก็ใช้ชีวิตอยู่ในทางโลกทางสังคมกันโดยส่วนมาก In our lives, as we grow up, living in the world, then we spend all of our time either within our families or in schooling and other institutions. เมื่อเกิดขึ้นมาในวัยเด็กกว่าจะเดินได้พูดได้ช่วยเหลือตัวเองได้ก็ผ่านชีวิตมามากพอสมควร And as people grow up, and before they are able to learn to walk, to talk, and different things, then they have to experience life to a considerable degree. ถึงวัยเจริญวัยขึ้นมาก็ต้องเข้าสถาบันการศึกษาศิลปะวิชาความรู้เพื่อที่จะประกอบอาชีพหน้าที่การงานในการต่อไป And as we grow, then we have to go through schooling so as to gain knowledge and worldly wisdom that we can apply to our working lives when we leave school. เมื่อจบการศึกษามาแล้วก็ดิ้นรนแสวงหาหน้าที่การงานต่างๆเพื่อการดำรงชีวิตเพื่อความอยู่เป็นสุขในชีวิตของแต่ละบุคคล Having finished schooling, then we have to go about the struggle of working to attain money so as to support ourselves in our lives. เมื่อมีครอบครัวก็มีภาระหน้าที่การงาน
มีภาระหน้าที่ภายในครอบครัวต่างๆมากขึ้น And as one then has a family, then one's duties and responsibilities increase. แต่ในการแสวงหาความสุขคนทั้งหลายนั้นคนทั้งหลายโดยทั่วไปก็คิดว่าการแสวงหาความสุขทางด้านวัตถุนั้นก็เป็นความสุขที่สูงที่สุด And in going about seeking out happiness in our lives, the majority of people will think the quest for happiness through use of material objects is the highest form of happiness that humans can have. คนทั้งหลายก็มีความเพลิดเพลินในการที่จะแสวงหาลาภยศสรรเสริญ And then people take enjoyment in seeking out material wealth, status and praise. หรือแสวงหาความสุขในรูปเสียงรสสัมผัส And also seeking out happiness through sensory contacts. ความยินดีความพอใจความเพลิดเพลินที่จะแสวงหาความสุขทางด้านวัตถุแต่เพียงอย่างเดียวนั้น The satisfaction and pleasure that people derive through seeking out happiness through material objects ก็ทำให้คนทั้งหลายนั้นเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุด causes people to keep on revolving around in the realm of continuous rebirths without end. โดยมากภายในจิตใจคนเหล่านั้นมักจะมีความหลงมีความผิดคิดว่าความสุขต่างๆในรูปเสียงรสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลายเป็นสิ่งที่เราควรที่จะแสวงหา In the hearts of human beings there is delusion, and it causes us to think that seeking out happiness through material objects and sensory contacts is the highest form of happiness, and this is what we keep seeking. จึงมีความยินดีมีความพอใจในความสุขทางโลกทั้งหลายเหล่านั้น And therefore people take pleasure in seeking out happiness in worldly things. ความจริงนั้นความสุขทั้งหลายมีอยู่แต่เป็นความสุขที่ไม่เที่ยงแท้ถาวรเป็นความสุขเพียงเล็กน้อยเท่านั้น In truth, happiness is derived from these things, but it's only a very small kind of happiness, a very temporary kind of happiness. เป็นความสุขเพียงเพื่อบรรเทาความทุกข์เพียงชั่วคราวเท่านั้น It's merely a happiness which alleviates any unhappiness or suffering within one's heart. นี่แหละคือบ่วงของมารที่ทำให้จิตใจสัตว์ทั้งหลายติดและคล้องอยู่ This is mainly what we call the snare of Mara, which snares the hearts of all human beings. จึงไม่เห็นความไม่เที่ยงของการมีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทามีความสุขก็มีความทุกข์สลับกันไป And this snare causes people not to see the truth of the worldly dhammas, and that when we seek out wealth, then we can experience a loss of wealth. With status, then we can lose our status. And when there is praise, then we can also meet with criticism in our lives. คนทั้งหลายถ้ามีความพอใจเพียงเท่านี้ก็มีความเกิดมีความแก่มีความเจ็บมีความตายหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละภพแต่ละชาติ And if people are merely satisfied with with these things, then they will just keep revolving around in the realm of continuous rebirths, experiencing birth, aging, sickness and death. ความรู้ของคนทั้งหลายที่เคยได้ยินได้ฟังหรือมีความรู้ภายในจิตใจของแต่ละบุคคลทุกคนเขารู้ว่าคนเราทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย Everybody knows and understands that once having been born, everybody has to age, experience sickness and die. แต่ความรู้อันนี้ยังไม่เป็นความเห็นที่ถูกต้องเพราะยังไม่เห็นภายในจิตใจของตัวเอง However, this knowledge is still not correct view, because one is still not seeing this clearly within one's own heart. เพราะยังมีความเพลิดเพลินยังมีความพอใจไม่เห็นความทุกข์อันเกิดจากความโลภความโกรธความหลง Because people are still taking pleasure in the world, not seeing the suffering which comes through the emotions of greed, anger and delusion. แม้มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนหรือความชราเบียดเบียนหรือมรณะภัยเบียดเบียนก็มีเห็นความทุกข์แม้เห็นความทุกข์ก็เห็นเพียงชั่วคราว As a consequence, when people are afflicted with sickness or aging and then are about to face a death, they do not see the suffering of this. They do not see suffering in this. And if they do, they see it merely temporarily. ถ้าคนเราทั้งหลายได้พิจารณาถึงความจริงของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนั้นชีวิตของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายมีอายุขัยสั้นๆนักเกิดขึ้นมาโดยมากคนเราไม่เกิน100 ปีก็มีความพัดพลาดจากกันเป็นต่างๆ
if we reflect on the truth of all sentient beings, then we will see that it is the nature of all beings that our lifespan is not very long. Once we take birth, we will not live for more than 100 years before meeting with separation from each other. ถ้าเราได้พิจารณาถึงความจริงของชีวิตอยู่เสมอเราจะไม่ประมาทในชีวิตจะมีความเห็นที่แปรเปลี่ยนไปว่าเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วไม่สามารถที่จะพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยความแก่ความตายไปได้เราจะทำอะไรเป็นแบบสารสาระแก่จิตใจเราบ้าง If we reflect upon the truths of life, then we will not be negligent or careless in how we go about living one's life. And reflecting upon age, birth, aging, sickness and death, one will then think about what is of true meaning in one's life, what can one do to actually have real meaning in life. ในความหลงซึ่งมีติดมากับจิตใจมานับพบนับชาติที่ทั่วนั้นทำให้ใจเรานั้นหลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเรา Delusion which has been in our hearts for an incalculable number of lifetimes, that causes us to look upon one's own body as being oneself. ใจเรานั้นหลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงอันมีความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจว่าเป็นจิตใจของเรา And the mind will attach to one's thoughts, moods and emotions of greed, anger, satisfaction and dissatisfaction as being one's own mind or as being oneself. สิ่งซึ่งใจเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนั้นไม่มีทุกข์เป็นไม่มี And that there is nothing that once the mind attaches to is not a source of suffering for the mind. เพราะเมื่อใจเราหลงคิดว่าอัตภาพร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนเป็นเราเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์ And the mind attaches to the body or identifies with the body as being oneself. Then when one meets with sickness, this will be a cause of suffering for one. เมื่อความชรามันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์หรือมรณะภัยมันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์ And as the body ages or comes close to death, it is faced with death, then this will cause suffering for oneself. มีใครเคยคิดเคยสังเกตบ้างหรือไม่ว่าเวลาธาตุในร่างกายไม่ปกติมีโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้หายป่วยได้หรือไม่ Has anybody ever thought to themselves that when the four elements which comprise the body go out of balance, then the body will meet with sickness? And can the mind take control over this process or not? หรือเมื่อร่างกายแปรเปลี่ยนไปสู่วัยชราเราสามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้กลับเป็นเด็กวัยรุ่นอีกได้หรือไม่ And as the body ages, can the mind actually control the body to be youthful again? และที่สุดแล้วเมื่อร่างกายนี้จะแตกสายลงไปใจของบุคคลใดสามารถที่จะบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้ทรงตัวหรือตั้งมั่นได้หรือไม่ And as the body is about to die, can the mind actually command the body to remain on living longer or not? ถ้าเราใช้สติปัญญาพิจารณาดูให้ดีว่าร่างกายนี้ถ้าใจเราไม่สามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้ไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่ให้แก่ไม่ให้ตายได้ก็แสดงว่าก้อนธาตุอันนี้ไม่ใช่ใจนี้ใจนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ If one uses one's mindfulness and wisdom to reflect on the situation that we have no control over the body, then one must be able to see that the body is not the mind and the mind is not the body. ถ้าเราพิจารณาดูให้ดีธรรมชาติของชีวิตของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายอัตภาพร่างกายของคนเราเนี่ยประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟประชุมกันขึ้นมาเป็นชั่วคราวเท่านั้น One reflects on the truth of reality, one will see that the truth of all sentient beings is that they're merely comprised of these four natural elements of earth, water, air and fire that come together temporarily. มีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแปรเปลี่ยนไปที่สุดก็มีความแตกต่างตามธรรมชาติ When these elements come together, they will go through a process of change and ultimately break apart. อารมณ์ภายในจิตใจของเราก็เช่นเดียวกันที่ใจเราเคยหลงยึดมั่นถือมั่นในลมความโลภในลมความโกรธในลมความพอใจความไม่พอใจว่าเป็นจิตใจของเรามานับพบทักชาติไม่ถ้วน In our hearts, it's just the same. For a great many lifetimes, the mind has always been attaching to one's thoughts and emotions of greed and anger, satisfaction and dissatisfaction as being one's mind. ความจริงใจเราก็หลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์มันเป็นเพียงอาการใจว่าเป็นจิตใจของเราจึงก่อให้เกิดความทุกข์อยู่ร่ำไป And through the mind attaching towards these
contents of the mind, the things arising within the mind, then this is a source of suffering for oneself. ความทุกข์จากความโลภความทุกข์จากความโกรธความทุกข์จากความพอใจความไม่พอใจในรูปสิ่งที่เราสัมผัสนั้นทำให้จิตใจนี้มีความทุกข์ใจมีความเล่าร้อนในจิตใจของแต่ละบุคคล The attachment and suffer due to attachment there is suffering for the mind as the mind attaches to emotions of greed and anger, satisfaction and dissatisfaction to all sensory experience. คนทั้งหลายในโลกนี้ก็พยายามที่จะแสวงหาความสุขด้วยกันทั้งนั้นไม่มีใครปรารถนาความทุกข์ Everybody in the world seeks out happiness. There is nobody who wishes to experience unhappiness or dukkha. แต่คนทั้งหลายไม่มีสติปัญญาที่จะรู้จักหนทางที่จะดำเนินไปเพื่อความสิ้นทุกข์ However, the majority of people, they do not know the way of practice so as to bring about cessation of this dukkha, this suffering in their heart. ถ้าประเทศใดไม่มีคำสอนของพระพุทธองค์ประดิษฐานอยู่คนทั้งหลายก็จะไม่รู้จักหนทางที่จะดำเนินไปเพื่อความสิ้นทุกข์ In any country where the inhabitants do not know of the teaching of the Buddha, then those people will not know of the way out of suffering. คนทั้งหลายก็จะมีความยินดีมีความพอใจในการแสวงหาความสุขในรูปเสียงรสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลายแต่เพียงเดียว Those people will merely just take pleasure out of seeking out happiness from all of their sensory experiences. พวกเราทั้งหลายก็ยังถือได้ว่าเป็นผู้ซึ่งมีบุญมีโชคอันประเสริฐที่ได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์และยังได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธองค์สืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ All of you can be considered to be people who have great merit because not only have you taken a human birth, but you've also been able to meet with the teaching of the Buddha. เพราะถ้าบุคคลใดน้อมนำคำสอนของพระพุทธองค์มาปฏิบัติมาพัฒนาจิตใจเราก็ทำให้จิตใจเรานั้นมีความสะอาดมีความบริสุทธิ์เกิดขึ้น Because anybody who takes on the teaching of the Buddha and practices it, cultivates one's mind, they're able to cleanse and purify their mind. ทรัพย์ทั้งหลายในโลกนี้ไม่ว่าจะมี10 ล้าน100 ล้านพันล้านหมื่นล้านก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถที่ดับความโลภดับความโกรธดับความทุกข์ให้สิ้นไปจากจิตใจของสัตว์ทั้งหลายได้ All the wealth in the world, no matter how wealthy one is, whether a millionaire or a billionaire, then none of this can be used to remove the greed and anger and the suffering from one's heart. แต่คำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้นถ้าบุคคลใดน้อมนำคำสอนของพระพุทธองค์มาปฏิบัติมาพัฒนาจิตใจของตัวเองก็สามารถที่ดับความโลภดับความโกรธดับความทุกข์ให้สิ้นไปจากจิตใจของบุคคลนั้นได้ However, anybody who takes up the teaching of the Buddha, practices it, internalizes it, that person is able to gradually remove all greed and anger and suffering from their heart and gradually cleanse and purify the heart. ในพระพุทธศาสนานั้นท่านสอนพระพุทธองค์ท่านสอนให้มาศึกษาเรื่องของร่างกายเรามาศึกษาเรื่องของจิตใจเราเท่านั้นเอง The Buddha taught us to study merely two things, namely our body and mind. ในเมื่อใจเราหลงคิดว่าร่างกายนี้เป็นตัวตนของเราจึงก่อให้เกิดความทุกข์เพราะฉะนั้นเราลองใช้สติปัญญาพิจารณาดูให้ดีเราก็จะเห็นความจริง And due to delusion, as the mind attaches to the body as being oneself, then one must use one's mindfulness and wisdom to reflect upon the body so as to see the truth. อารมณ์ภายในจิตใจเราก็เช่นเดียวกันใจเราเคยยึดมั่นถือมั่นว่าอารมณ์กับใจนั้นเป็นอันหนึ่งเดียวกันความรู้สึกของคนทั้งหลายคิดว่าอารมณ์ใดใจก็อันนั้นใจใดอารมณ์ก็อันนั้น But in the mind it is also the same. The mind is always attached to the thoughts, moods and emotions in the mind as being oneself or being one's mind until the mind and its contents are perceived as being one and the same thing. ใจของบุคคลเรานั้นจึงไม่สามารถที่แยกออกจากอารมณ์ได้ถ้าไม่บำเพ็ญบุญบารมี And as a consequence, the mind of such a person, they are not able to separate their mind out from its contents unless they go about developing and cultivating their mind. ความสุขทั้งหลายในโลกนี้มีอยู่ที่คนติดอยู่กับอารมณ์ติดอยู่กับความพอใจในรูปเสียงรสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลาย
in the world there is happiness that can be derived from the experiencing of all sensory contacts. แต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นความสุขเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น However, this is merely a very small kind of suffering, a small kind of happiness. พระพุทธองค์ทรงสอนให้พวกเรารู้จักหนทางที่จะเดินไปเพื่อที่จะแสวงหาความสุขที่แท้จริง Buddha therefore taught a path of practice for us to realize true happiness in our lives. ด้วยการบำเพ็ญบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท This path that he taught is to go about developing all goodness and generosity and doing so heedfully. พยายามพัฒนาจิตใจเรานั้นด้วยการบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมี To cultivate and develop one's mind through the practice and observance of the moral precepts, developing concentration and cultivating wisdom in the mind. เพื่อที่จะให้มีสติมีปัญญามีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้องเกิดขึ้น Practicing like this serves to give rise to right view within one's mind. ที่เราจะมีสติปัญญากำหนดรู้ถึงความทุกข์ทางร่างกายและจิตใจ So that the mindfulness and wisdom that arises within one's mind will be able to see whenever suffering arises. มีสติปัญญากำหนดรู้ถึงสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ And one's mindfulness and wisdom will also be able to see the cause of any suffering. มีสติมีปัญญาที่จะกำหนดรู้ถึงความดับความทุกข์ One will have the mindfulness and wisdom to see the cessation of suffering. มีสติมีปัญญาที่จะกำหนดรู้ถึงหนทางที่จะดำเนินไปเพื่อความสิ้นทุกข์ And they will have the mindfulness and the wisdom to know the way of practice that brings about the cessation of suffering within their heart. ถ้าบุคคลทั้งหลายไม่น้อมนำคำสอนของพระพุทธองค์มาปฏิบัติใจของคนเหล่านั้นก็จะตกอยู่ภายใต้อำนาจของความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตใจเรา If people do not take on the teaching of the Buddha so as to develop their heart, develop their mind, then as a consequence their minds will always be dominated by greed, anger and delusion. ทำให้ใจเรานั้นตกเป็นทาสของอารมณ์ตกเป็นทาสของกิเลส And therefore their minds will always be a slave to their thoughts, moods and emotions and be in servitude to the mental defilements. อย่างเช่นที่ใจของเรานั้นเวียนตายเวียนเกิดในภพน้อยภพใหญ่มานับภพนับชาติไปด้วย Just as the mind has been taking rebirth in different realms for an incalculable length of time. และใจของเรานั้นตกเป็นทาสของอารมณ์ตกเป็นทาสของกิเลสอยู่มาตลอดกาล Throughout all of that time, the mind has always been a slave to its thoughts, moods and emotions and to the mental defilements. มาในปัจจุบันชาตินี้เราควรที่จะปฏิวัติจิตใจของเราปฏิวัติกิเลสซึ่งครอบงำจิตใจของเรา And in this lifetime, we should think of turning this around by developing our heart. ต่อสู้กับกิเลสอย่าให้กิเลสคือความโลภความโกรธความหลงครองจิตใจเราได้ One has to put up a fight against the mental defilements and not let greed, anger and delusion dominate the heart. เราต้องยกกองทัพธรรมเข้าไปยึดครองจิตใจไม่ใช่ว่าปล่อยให้กิเลสยึดครองจิตใจเรา And this means that we have to take up the Dhamma army so as to take control over the heart and not let the army of the kilesas be in control of the heart. เมื่อกิเลสเคยใช้ให้จิตใจเราคิดในเรื่องไม่ดีพูดในสิ่งที่ไม่ดีและกระทำในสิ่งที่ไม่ดีอันเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ The kilesas, the mental defilements, have always been in control of the mind, causing us to think in bad and unwholesome ways, and consequently we will act and speak in unwholesome ways too. And this has always been a source of suffering for us. เราก็ต้องหาทางปฏิบัติไม่ขึ้นตรงกับกิเลสขึ้นครอบงำจิตใจเราด้วยการบำเพ็ญศีลบารมีที่จะเข้าไปยึดเมืองกายคือยึดเมืองวาจาคือ We therefore have to put up a resistance against this and put up a struggle against the kilesas by moving in the forces of sila, moral virtue, so that we can take control over our actions and speech. ถ้าบุคคลใดมีปัญญาเห็นโทษของการทำผิดศีลธรรมก็จะมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการที่จะรักษาศีลห้าให้เป็นปกติ If anybody is able to see the harm
of not keeping moral precepts, then they will see the benefit of observing the 5 moral precepts. ถ้าเรามีกำลังใจที่เข้มแข็งก็บำเพ็ญศีลบารมีให้ยิ่งขึ้นไปคือรักษาศีล 8 And as one gradually strengthens in the practice or becomes more determined, then at times one may actually want to observe the 8 moral precepts. ด้วยกำลังของศีลเนี่ยก็จะยึดเมืองกายคืนได้ยึดเมืองวาจาคืนได้ And it is due to sila, moral virtue, that we are able to take control over our actions and speech. แม้กิเลสครอบงำจิตใจเราอยู่ก็ตามบางครั้งกิเลสคิดในเรื่องไม่ดีแต่เราไม่พูดตามไม่กระทำตาม And even though the mental defilements will still be controlling within the mind, we will not be acting and speaking on them. ไม่ว่าจะมีความโลภเกิดขึ้นเราก็ไม่แข่งแย่งชิงดีกันเอาของผู้อื่น And even though emotions of greed will be arising, we will not be going about competing with others ruthlessly or taking the objects which we desire. ไม่ว่าจะอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นเราก็ไม่ทำร้ายร่างกายไม่ทำร้ายชีวิตคนอื่น And whenever there are emotions of anger arising due to the keeping of moral precepts, one would not go about harming other beings or taking the life of other beings. การบำเพ็ญบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงหรือการบำเพ็ญศีลบารมีนั้นก็ทำให้จิตใจเรานั้นมีความสงบเยือกเย็นในระดับหนึ่ง The practice of developing goodness, or namely the keeping of these moral precepts, enables the mind to have a degree of peacefulness. แต่บางครั้งเราก็ยังควบคุมจิตใจเราไม่ได้บางครั้งเราก็มีความคิดฟุ้งซ่านบางครั้งเราก็มีความคิดในเรื่องที่ไม่ดี However, sometimes you see that one is still not able to take control over the mind. The mind will have negative emotions arising or be restlessly thinking about all kinds of things. เพราะกิเลสนั้นยังควบคุมจิตใจเราอยู่เราก็ต้องหาทางที่จะเข้าไปยึดเมืองใจคืน Because the mental defilements are still in control of the mind, and so therefore we have to think of rectifying this and take control over the mind. เมื่อกองทัพธรรมกองทัพของศีลเข้าไปยึดเมืองกายเมืองวาจาให้สงบแล้วเราก็ยกกองทัพของสมาธิเข้าไปยึดเมืองใจให้ได้ When the army of sila has moved in and taken control over one's actions and speech, then it's necessary to move in the army of concentration so as to take control over the mind. เพราะเราเห็นว่าภายในจิตใจเรานั้นมีความคิดฟุ้งซ่านมีความคิดในเรื่องไม่ดียังมีความทุกข์ใจยังมีความไม่สบายใจอยู่ Because one will see there is still a lot of restless activity in the mind, thinking about all kinds of bad things, and this will be causing suffering for oneself. เราต้องมีความฉลาดมีปัญญาคิดว่าทำไมคนทั้งหลายยังฝึกช้างให้เชื่องได้ฝึกม้าหายยศได้ฝึกสุนัขให้เชื่องได้ทำไมเราจะฝึกใจเราให้ดีไม่ได้ One has to have the mind and some wisdom and think to oneself that why is it that people are able to tame wild elephants or to break the wildness out of horses or to train dogs, then why is it that we have not learned to take control over our own minds? บางทีคนทั้งหลายอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก็เล่นกีฬาบ้างออกกำลังทางกายบ้างเพื่อให้มีร่างกายที่แข็งแรงที่สามารถที่จะยกของที่มีน้ำหนักมากๆขึ้นมาได้ Sometimes whenever people wish to make their bodies strong, then it's necessary that they go about exercising the body or playing sports so that they will strengthen their body, and having done so, they will be able to lift heavy objects. ใจของเราก็เช่นเดียวกันถ้าใจเราไม่มีกำลังเข้มแข็งใจเราก็ตกเป็นทาสของอารมณ์ตกเป็นทาสของกิเลสกิเลสก็ทับถมจิตใจของเราไม่สามารถที่จะยกอารมณ์ออกจากใจได้ With the mind, it's just the same. If the mind is weak, then the mind will always be a slave to its moods and emotions into mental defilements. And these mental defilements will be weighing down on the mind. The mind is completely incapable of lifting off or throwing off all the unwholesome states of mind. เพราะฉะนั้นการออกกำลังทางใจนั้นก็คือการทำสติให้ต่อเนื่องอยู่กับกรรมฐานบทใดคนหนึ่งที่เรียกว่าการบำเพ็ญสมาธิบารมี The developing of the mind, the strengthening of the mind, or the exercising of the mind is done through bringing one's mindfulness to focus upon a
a meditation object that is suited to oneself, and this is called the development of concentration. แต่เราต้องมีปัญญาเห็นว่าเราปรารถนาที่จะหาทางที่ทำให้ใจเราเป็นปรารถนาที่ทำให้ใจเรานั้นมีกำลังใจที่เข้มแข็งไม่ให้ใจเรานั้นตกเป็นทาสของอารมณ์ไม่ให้ใจเรานั้นตกเป็นทาสของกิเลส One has to have this wish so as to make one's mind peaceful and calm and not let the mind be controlled by its moods and emotions or the mental defilements. เราต้องมีความอดทนมีความเพียรที่จะสำรวมอยู่ในบทนั่งสมาธิเดินจงกรม One needs to be patient and keep applying effort to the practice of sitting and walking and meditation. ฝึกหัดทำให้มากเจริญให้มาก And really work at developing the practice. ใจของเรานั้นก็จะค่อยๆสงบเป็นสมาธิขึ้นมาความฟุ้งซ่านต่างๆก็น้อยลงไป And in doing so, the mind will gradually begin to grow calm and peaceful, and all the restless activity of the mind will begin to diminish. หรือแม้อยู่ในบททั่วไปก็ตามไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งหรือทำกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ก็ให้มีสติอยู่กับหน้าที่การงานนั้นๆ And outside of formal meditation practice, regardless of whether one is standing, walking, sitting, lying down, or performing any activity, one must always keep one's mindfulness and control over the mind, watching the mind. เมื่อว่างจากภาระหน้าที่การงานต่างๆก็พยายามมีสติกำกับจิตใจเราไปตลอดทุกๆขณะจิต When one is free from one's work and duties, then bring your mindfulness, your awareness to focus upon the mind. ถ้าเปิดสติเราก็พยายามตั้งสติขึ้นมาใหม่อยู่เสมอ And whenever one's mindfulness slips off, then re-establish it again. ด้วยการกำหนดสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกหรือกำหนดสติอยู่กับคำบริกรรมภาวนาพุทโธ We can establish mindfulness by bringing it to focus upon the breath or the meditation with Buddha. ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆสติของเรานั้นจะเข้มแข็งขึ้น And if one keeps practicing like this, one's mindfulness will strengthen. เมื่อสติเข้มแข็งขึ้นสมาธิเกิดขึ้น When mindfulness is strengthened, concentration will then begin to develop. เราจะมีสติมีปัญญาที่เห็นจิตกับอารมณ์นั้นแยกออกจากกัน And one will have the mindfulness and wisdom to see the thoughts, moods and emotions separating out from the mind. จากความเห็นผิดที่เคยคิดว่าจิตกับอารมณ์นั้นเป็นอันหนึ่งเดียวกันเราก็จะเปลี่ยนความเห็นให้ใจเราเห็นว่าอารมณ์ก็เป็นอย่างหนึ่งจิตหรือใจเราก็เป็นอย่างหนึ่งเป็นคนละส่วนกัน And when seeing the thoughts and the emotions separating out from the mind, then one's wrong view about the mind will change to correct view. One will see that thoughts, moods and emotions are not the mind, they arise within the mind, but they are not the mind. เมื่อเรายกกองทัพธรรมคือสมาธิธรรมเข้าไปยึดครองจิตใจเราของเราได้แล้วเราก็ใช้สติปัญญานั้นค้นคว้าหาทางที่จะทำลายกิเลสไปในจิตใจของเรา And having moved the army of concentration in to take control over the mind, then this will give rise to mindfulness and wisdom, and it is mindfulness and wisdom that will seek out the mental defilements that exist within the mind and eradicate them. กิเลสภายในใจเรานั้นจะหนีไปทางวาจาหรือหนีไปทางมือวาจามือกายก็หนีไม่ได้แล้วเพราะเราได้ใช้กองทัพศีลยึดครองไว้หมดแล้ว Due to the observance of the moral precepts, the mental defilements can no longer express themselves through action or speech. เมื่อสติปัญญาเฝ้าดูแลรักษาจิตใจเราอยู่เสมอเรามีสติเฝ้าดูแลรักษาจิตใจเราก็เห็นกิเลสคือความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจเรา With mindfulness and wisdom guiding over the mind, we'll be able to see whenever greed and anger, dissatisfaction arise within the mind. ไม่ว่ากิเลสจะหลบอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ก็ใช้สติปัญญาตามค้นคว้าหาทางทำลายกิเลสภายในจิตใจของเรา No matter wherever the kilesas hide out, one's mindfulness and wisdom will be able to seek them out and remove them from the mind. เพียงแต่เรามีสติเฝ้าดูใจเราเท่านั้นเราก็เห็นกิเลสเห็นอารมณ์เกิดขึ้นที่ใจเรา When one has mindfulness and wisdom guarding the mind, one will see whenever the kilesas or when emotions and thoughts arise within the mind. ความจริงนั้นกิเลสไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศออสเตรเลียหรือประเทศไทยหรือท้องฟ้าหรือแผ่นดิน
In truth, the mental defilements, they don't arise in Thailand or in Australia or in the sky. กิเลสนั้นเกิดขึ้นไปในจิตใจของสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกชีวิตนั่นแหละ They arise in the heart of all sentient beings. เมื่อใจเรายังมีความหลงอยู่ใจเราก็หลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ต่างๆว่าเป็นจิตใจของเราจึงก่อให้เกิดความทุกข์ที่ร่างไป And due to delusion, whenever thoughts and emotions arise in the mind attaches to them as being the mind or being oneself, and this will create suffering for us. เมื่อเราทั้งหลายพากันบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีแล้วกำลังของสติปัญญาเกิดขึ้น When we go about developing sila, samadhi and panya, moral virtue, concentration and wisdom, this will give rise to mindfulness and wisdom. มีความโลภเกิดขึ้นเราก็ใช้สติปัญญาพิจารณากันกรองละความโลภออกไป Whenever greed arises in the mind, we use our mindfulness and wisdom to screen it out, to filter it out from the mind. ในเบื้องต้นนั้นโลภยังไงเราก็ไม่เอาของบุคคลอื่นเพราะว่าเรามีศีลควบคุมไว้และมีความอดทนอดกั้นต่ออารมณ์กิเลสตัณหาภายในใจเราเราใช้สติปัญญาพิจารณาละความโลภออกไป And initially, no matter how strong an emotion of greed arises in the mind, we will not take something which belonged to somebody else, and we will have patience and self-control to keep control over one's emotions due to the development of having mindfulness and wisdom, keeping guard over the mind. ถ้าเรามีความปรารถนาที่จะแสวงหาทรัพย์ภายนอกเราก็มีความอดทนขยันขันแข็งในหน้าที่การงานนั้นๆมีความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่การงานต่างๆ And whatever one wishes to seek out in the world or to obtain, then one will go about doing this in a moral way, do it in an honest and in a good way. และมีปัญญาที่จะควบคุมจิตใจเรานั้นให้มีความมักน้อยสันโดษพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ One will have the wisdom to make one's mind have contentment for things that one already has. ไม่ให้กิเลสตัณหาคือความโลภครอบงำจิตใจเรา Not allowing craving to arise within the mind. แม้มีความโกรธความอาฆาตพยาบาทความไม่พอใจก็เช่นเดียวกัน เมื่อเรามีศีลโกรธยังไงแล้วก็ไม่ทำร้ายร่างกายไม่ทำลายชีวิตบุคคลอื่น When anger arises in the mind or ill will, then one would not go about harming or taking the life of other beings because one has sila, moral virtue. เมื่อเรามีสมาธิมีความอดทนมีความแข็งแกร่งภายในจิตใจเราแล้วก็มีความอดทนต่ออารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นภายในจิตใจเรา And through the practice of developing concentration, whenever any mental defilements or anger arises in the mind, then one will have patience and self-control, be able to retain the control over the mind. เมื่อเรามีสติมีปัญญาเราก็เจริญเมตตาให้ไปซึ่งกันและกันพยายามที่จะละอารมณ์ความโกรธออกจากจิตใจเรานั้นให้เร็วที่สุด With our mindfulness and wisdom, it will seek out the way to let go of this anger through the practicing of metta, the goodwill or loving kindness. เพราะอารมณ์ความโลภความโกรธนั้นเป็นความทุกข์ Because anger really are a form of suffering for us. สติปัญญาต้องคอยกันกรองหาอุบายกันกรองที่จะละความโลภความโกรธความทุกข์ให้มันเบาบางไปจากจิตใจเราทุกๆขณะจิต So mindfulness and wisdom will always be working to screen out all of the greed and anger and suffering from our minds in each and every moment that they arise. บุคคลซึ่งมีความปรารถนาที่จะต่อสู้กับกิเลสหรือเอาชนะกิเลสภายในจิตใจของตัวเรา Anybody who wishes to put up a fight against the kilesas or to vanquish the kilesas, เราก็ต้องบำเพ็ญศีลบารมีเป็นพื้นฐาน then one must, as a foundation of their practice, be keeping the moral precepts บำเพ็ญสมาธิเป็นท่ามกลาง and using this as a foundation for the development of concentration บำเพ็ญปัญญาบารมีเป็นที่สุด and then ultimately develop wisdom. เราจึงจะมีสติมีปัญญามีความเห็นชอบมีความถูกต้องเกิดขึ้น Having done so, this will give rise to mindfulness and wisdom and right view. เมื่อมีอารมณ์หรือมีกิเลสเกิดขึ้นเราก็ใช้สติปัญญาพิจารณาละความโลภละความโกรธละความพอใจความไม่พอใจออกไปจากจิตใจเราทุกๆขณะจิต When thoughts, moods,
and emotions which are stemming from the mental defilements of greed, anger, or any suffering whenever these arise within the mind, then we will be letting them go in each and every moment that they arise. ซึ่งโดยปกติแล้วใจของคนโดยทั่วไปนะมักจะมีความหลงคิดว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆเป็นของเที่ยง Due to delusion, people tend to look upon all of their sensory experiences, sensory contacts as being permanent. เราไม่ค่อยที่จะมีสติปัญญาที่เห็นความไม่เที่ยงของรูปไม่ว่ารูปนั้นจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือวัตถุธาตุทั้งหลายก็ตาม However, we rarely tend to use the mindfulness of wisdom to see the impermanence of any objects which we perceive. เสียงกลิ่นรสสัมผัสก็เช่นเดียวกันเรามักจะหลงมีความพอใจ It's the same with sounds, odors, tastes, and bodily experiences. We rarely see the impermanence of these. แต่ถ้าเราทั้งหลายพากันบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาแล้วสติปัญญานั้นก็เห็นความไม่เที่ยงของความพอใจและความไม่พอใจ However, if we develop sila, samadhi, and panya, our mindfulness and wisdom will see the impermanence of all of one's sensory contacts and also of the emotions of satisfaction and dissatisfaction towards sensory contacts. ถ้าเรามีกิเลสหรือมีอารมณ์ความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นเราก็ใช้สติปัญญาพิจารณาละออกไปทุกๆขณะที่จิต Mindfulness and wisdom will be working to let go of the greed, anger, and delusion whenever it arises within the mind. ทำให้ใจเรานั้นว่างจากอารมณ์มีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน This will make the mind free from emotions and thoughts. And mindfulness will be firmly established in the present moment. เมื่อจิตว่างจากอารมณ์ถ้าเราต้องการที่จะละกิเลสให้มันเบาบางไปจากจิตใจของเราก็ยกร่างกายเราขึ้นมาพิจารณา Once the mind is being made free of thoughts and emotions, then if one wishes to remove the mental defilements within one's heart, then it's necessary to take up the body for contemplation. ใช้สติปัญญาค้นคว้าหาความจริงของเรื่องร่างกายเราซึ่งใจเราเคยหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตน Use one's mindfulness and wisdom to reflect upon the truth of the body that the mind has always been attaching to and identifying with as being oneself. เราจะใช้สติปัญญาพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังกระดูกหรืออาการต่างๆให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนก็ได้ Using one's mindfulness and wisdom to reflect upon the hair, body hair, nails, teeth and skin or any part of the body so as to see their impermanence and absence of self. หรือถนัดที่จะพิจารณาอสุภกรรมฐานก็ใช้สติปัญญานี้ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน Or if one is able to or feels comfortable with the contemplation of a sukha, the contemplation of the unattractiveness of the body, then reflect upon this so as to see the impermanence and absence of self of the body. หรือถ้าเราชอบพิจารณาธาตุกรรมฐานก็ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาใช้สติปัญญาพิจารณาร่างกายนี้ให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำต้นไปแต่ละส่วนแตกสลายลงไป Or if one likes to contemplate upon the elements of the body, then one can separate the body out into the elements of earth, water, air and fire and see that the nature of the body is that these elements break apart. การพิจารณาร่างกายนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยากลำบากอะไรเลยถ้าเราใช้สติสมาธิและปัญญาค่อยๆพิจารณาจะแยกธาตุก็ได้ถ้าเราหายใจเข้าไม่หายใจออกหัวใจก็หยุดทำงานหายใจออกไม่หายใจเข้าหัวใจเราก็หยุดทำงาน Contemplating the body is actually something that is not so difficult, not if we use our mindfulness, concentration and wisdom. One's mindfulness and wisdom can just reflect that if one breathes out and fails to breathe in, or breathes in and fails to breathe out, then the heart stops beating. ธาตุลมก็เฉลยไปหลังจากนั้นไม่นานธาตุไฟความอุ่นในร่างกายเรานี้ก็เฉลยตามไป And the air element then leaves the body. And when the air element leaves the body, then the body also becomes cool because the fire element has been extinguished. ที่เราเคยได้ยินเสมอว่าเมื่อคนเราเนี่ยหมดลมหายใจแล้วตัวจะเย็นไม่นานนักตัวก็จะเย็นร่างกายก็จะเย็น As you would all probably know, that when people die, after a very short time, the body becomes cool. ไม่นานนัก3 วัน 5 วัน 7 วันธาตุน้ำในร่างกายของคนเรานี้ก็ทรงตัวอยู่ไม่ได้คือน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง
ก็จะไหลนองทับไปดี And after a short period of time, whether it's 3, 5 or 7 days, the water element in the body is unable to remain within the body, and so it will start finding ways to seep out from the body. ส่วนที่สี่คือธาตุดินผมขนเล็บฟันหนังกระดูกก็จะยุ่ยสลายลงไป10 ปี 20 ปี 100 ปีก็กลายเป็นธาตุดิน And then gradually the earth element, things that have form or hardness such as nails, teeth, skin, hair and such things, then they gradually break down with the time. ถ้าเราทั้งหลายไม่เคยพิจารณาร่างกายหรือไม่ค่อยพิจารณาร่างกายของตัวเองใจเราจะหลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายที่ว่าเป็นตัวตนของเรา If we don't go about the contemplation of the body, then the mind will attach to the body or identify with the body as being oneself. เมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์ความชรามันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์มรณะภัยมันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์ And as a consequence, when we're afflicted with sickness, this will create suffering for us. As we age, the mind will suffer, and as we're about to approach death or meeting with death, this will be a source of suffering for the mind. เราทั้งหลายเตรียมใจให้พร้อมหรือยังเพราะชีวิตของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วทุกคนไม่สามารถที่จะพ้นความทุกข์ได้ที่เกิดไปได้ And so you prepare your minds well for death, because for all beings, once having been born, then everybody must eventually die. เพราะถ้าโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นหรือธาตุในร่างกายไม่สมดุลมีโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นแล้วเราก็จะมีทุกขเวทนาทางกายและทางจิตใจ Because when the body experiences sickness due to the elements being out of balance, then this will cause painful feelings or dukkha vedana to arise upon the body. ถ้าคนทั้งหลายไม่เคยบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาแล้วใจของบุคคลนั้นจะไม่มีที่อยู่ที่อาศัยใจของบุคคลนั้นจะเกิดทุกขเวทนาแสนสาหัส And if one has not cultivated one's mind or developed oneself through this practice of moral virtue, concentration, and wisdom, then at that time, experiencing a painful feeling, the mind will not have anything to hold on to. มีความฟุ้งซ่านมีความดิ้นรนกวัดแกว่งไปในจิตใจ The mind will be very restless and will be greatly disturbed at that time. แต่บุคคลซึ่งบำเพ็ญภาวนาในขณะที่ยังมีสุขภาพร่างกายที่ดีอยู่เมื่อถึงเวลามีโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นเขาก็จะมีที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ However, anybody who has gone about this practice of cultivating and developing themselves, then when they meet with sickness and experience painful feelings, their mind will be able to take control in that situation and remain calm. บุคคลนั้นจะรู้จักในการที่จะทำจิตให้สงบโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกมาสอน They will know how to make their mind peaceful without anybody having to come and tell them how to do so. นั่นแหละเมื่อถึงคราวคับขันเราต้องกำหนดสติทำสมาธิภาวนาทำใจเราให้สงบ So at any critical moment like this, we have to know how to have the mindfulness and develop the concentration so as to keep our mind peaceful, have the wisdom to do this. และยกร่างกายเราเนี่ยที่มีทุกข์ที่มีโรคภัยไข้เจ็บเปลี่ยนเนี่ยขึ้นมาพิจารณาค้นคว้าเห็นความจริงว่าร่างกายนี้กับใจนี้เป็นอย่างหนึ่งเดียวกันหรือไม่ One must take up the body for contemplation at that time to see whether the body which is experiencing this painful feeling is actually the mind or not. แม้ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นจากร่างกายก็ตามให้มีสติมีปัญญาพิจารณาร่างกายให้เห็นว่าร่างกายนี้ประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำลมธาตุไฟมีความเกิดขึ้นและมีความแตกไปตามธรรมชาติให้แยกใจออกจากกายนี้ Even though the body is experiencing these painful feelings, one must go about reflecting upon the body to see the body as the elements of earth, water, air, and fire. And when we reflect in this way, we'll be able to separate the mind out from the body. เวทนาทางกายมันก็เป็นเพียงอาการอันหนึ่งเท่านั้นให้มีสติมีปัญญาเข้ามาดูเวทนาและพิจารณาเวทนาเพราะเวทนาก็มีอาการเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา Because painful feelings are merely just a condition that are arising, they're also just a condition arising within the mind. And one's mindfulness and wisdom must notice this to see that these feelings just arise and cease. ให้แยกใจออกมาว่าใจก็เป็นส่วนหนึ่งกายก็เป็นส่วนหนึ่งเวทนาก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นคนละส่วนที่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน
one has to be able to separate the mind out and see that the mind is one thing, the body is another, painful feelings are yet another thing. ถ้าใจเราเห็นว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนใจเราก็จะปล่อยวางชั่วคราวหรือใจเราเห็นเวทนาไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนใจเราก็จะปล่อยวางชั่วคราว If the mind sees that the body is impermanent and absent of self, then it will temporarily let go of its attachment to the body. Or if the mind can see that painful feelings are impermanent and absent of self, they are not self, then the mind will also let go of the body temporarily. แม้ทุกเวทนาทางกายมีอยู่แต่ก็ไม่ทำให้จิตหวั่นไหวเพราะจิตก็เป็นส่วนหนึ่งเวทนาก็เป็นส่วนหนึ่งไม่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน Even though these painful feelings will be creating painful feelings in the mind in the form of suffering, the mind will still be able to see this and separate itself out from these feelings. The mind will be one thing and the feelings will be looked upon as being another. แต่ถ้าใจของเรานั้นโดยจิตของเรานั้นเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายนี้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของทุกขเวทนาและใจเราปล่อยวางใจเราจะเข้าสู่ความสงบที่ละเอียดบางครั้งกายหายไปทุกขเวทนาหายไปและจิตหรือใจเราพักอยู่ความสงบ If the mind is able to see the impermanence and absence of self in the body and these painful feelings, then at a time the mind will put the body down and enter into a state of peacefulness, and the mind will achieve a deeper degree of concentration at that time. เมื่อจิตเราถอนออกมาจากความสงบบางครั้งทุกเวทนาก็หายไปหรือทุกเวทนายังมีอยู่แต่ไม่ทำให้จิตมันไหว And as the mind withdraws from concentration, then these painful feelings may have gone, or if they're still present, then they will not make the mind be shaken or move, or they will not move the mind. เพราะจิตนั้นเข้าไปรู้ถึงความจริงของร่างกายรู้ถึงความจริงของทุกเวทนาแล้วก็ปล่อยวางไป Because the mind has seen the truth of the body and knows the truth of these painful feelings. ถ้าทุกคนเนี่ยมีโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นเราพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับทุกเวทนาที่จะมันเกิดขึ้น Therefore, the painful feelings or this dukkha vedana, if we are to meet with these, are you ready to face up to these or not? เราต้องฝึกซ้อมไว้ให้ใจพร้อมเมื่อถึงการถึงเวลาเราทุกคนหนีไม่พ้นแน่ความเจ็บไข้ได้ป่วย It has to practice so as to be ready for this, because ultimately nobody is able to escape from sickness. ถ้าหนีไม่พ้นมรณะคือความตายแน่นอน Nobody can escape death. นี่เราต้องพยายามบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเพื่อที่จะมีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นว่าอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดา Therefore, one must develop sila, samadhi, and prajna to see that all thoughts, moods, and emotions, they arise and they cease. ร่างกายที่จิตวิญญาณเรามาอาศัยอยู่ก็ตามก้อนธาตุอัตภาพร่างกายนี้ก็มีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดา This body, which the mind makes temporary use of, is merely made up of elements, and it comes into being and then breaks apart. พระอัญญาโกณฑัญญะซึ่งเป็นพระภิกษุสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนาท่านมีดวงตาเห็นธรรมเมื่อได้ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าท่านมีทานขึ้นในใจว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา The Venerable Ajahn Dtun, who was the first Bhikkhu in the Buddha Sasana, in the religion of Buddhism, upon listening to a teaching of the Buddha, he realized that whatever is of a nature to arise is also of the nature to cease. เมื่อใจท่านเห็นสิ่งที่สมมุติคือร่างกายเห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่ใช่ตัวตนใจท่านก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนนี้ส่วนหนึ่งจากสามส่วน When he saw the impermanence and absence of self of the body, then his mind let go of one portion out of three portions of attachment towards the body. เมื่อท่านเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจใจท่านก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงนั่นทำให้ความโลภความโกรธความหลงบรรเทาเบาไป
and having seen the impermanence of the states of greed, anger and delusion, then his mind also let go of attachment, or weaken the attachment and identification with these emotions, and let go of the kilesas, weaken the kilesas of greed, anger and delusion. เพราะฉะนั้นความรู้ที่เราได้ยินได้ฟังได้ศึกษามานั้นก็เป็นเพียงความจำถ้าเราอยากจะให้เห็นเป็นความจริงในใจเราก็ต้องมาเป็นศีลสมาธิปัญญา Things that we have heard or studied, they are merely our memorized knowledge. But if we really want to have this arise within our own hearts, experience it for oneself, then one must go about the practice of sila, samadhi and panya. ถึงจะมีสติมีปัญญาที่จะเห็นความไม่เที่ยงความไม่เป็นตัวตนของสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง So that one will have the mindfulness and wisdom to see the impermanence of absolutely everything. ไม่ว่าชีวิตของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายหรือวัตถุธาตุทั้งหลายที่มนุษย์สร้างขึ้นมาก็ตามล้วนมีความเกิดขึ้นมีความตั้งอยู่และจะมีความแตกต่างที่ Regardless of whether it be the lives of human beings or all sentient beings or all material things, they're all of the same nature that having come into being, they exist and then ultimately break apart. ใจของบุคคลนั้นจึงจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้ And the mind of a person that can see this will let go of all attachment towards everything. หลวงพ่อชาท่านเคยกล่าวไว้ว่าไปแบบภาวนาให้ใจเห็นแตกก่อนแตกให้เห็นตายก่อนตาย Venerable Ajahn Chah, he taught for us to see the breaking apart before breaking apart actually, the breaking apart of the body actually arises, or to see death before death actually comes. ถ้าเราเห็นร่างกายนี้แตกก่อนที่ร่างกายจะแตกเห็นร่างกายนี้ที่สุดแล้วต้องมีความตายก่อนร่างกายจะตายใจเราจะไม่สะดุ้งกลัวต่อโรคภัยไข้เจ็บใจเราจะไม่หวั่นไหวต่อมรณะภัยทั้งหลาย Because if we see the breaking apart of the body before it actually physically breaks apart or dies, then at the moment of death, one's mind will not be moved or shaken by this. เพราะธรรมชาติทั้งหลายเหล่านี้เป็นเรื่องที่เป็นปกติอยู่ในโลกนี้ Because this truth of nature which is arising is something completely natural in the world. เพราะคนทั้งหลายในโลกนี้ซึ่งเกิดขึ้นมาไม่มีใครที่จะร่วมพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีใครที่จะร่วมพ้นความแก่ความชราไม่มีใครที่ร่วมพ้นความตายไปได้ Because in this world there's absolutely nobody who is able to escape from aging, sickness and death. แต่คนเราเนี่ยจะฉลาดหรือไม่ฉลาดลองพิจารณาดูคนทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วกลัวความตาย However, everybody in the world once born, I'm not sure if it's being smart or not, but for some reason everybody fears death. ทำไมเราต้องกลัวความตายเพราะเราเกิดขึ้นมาทุกๆคนในโลกนี้ต้องตายหมด Why is it that we fear death? Because everybody, once taking birth, everybody must die. ความหลงที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนี้ทำให้ใจเรามีความสะดุ้งกลัวต่อความตาย And it is the attachment to this belief in self which brings about this fear of death. ความกลัวตายนั้นทำให้เป็นความทุกข์เกิดขึ้นภายในจิตใจเรา The fear of death will create suffering within one's heart. ไม่ว่าจะกลัวตายหรือไม่ตายทุกคนตายหมดในโลกนี้ And whether one fears death or not, everybody dies. ถ้าจะกลัวตายให้มีปัญญาดังเช่นพระพุทธเจ้า If one fears death, then one should try to have the same wisdom as the Buddha. ถ้ามีความเห็นว่าไม่ว่าจะเกิดกี่ภพกี่ชาติต้องมาพบความเจ็บไข้ได้ป่วยต้องมาพบความแก่ต้องมาพบความตาย You have the wisdom to see that no matter how many lifetimes one is reborn, one must always face with aging, sickness and death. ท่านจึงหาทางที่จะไม่เกิดอีกเพราะถ้าไม่เกิดก็ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย He therefore sought out a path so as to not be born again, not to take rebirth, because not taking rebirth one will not have to experience aging, sickness and death. พระพุทโธเกิดในเพศของกษัตริย์มีทุกสิ่งทุกอย่างมีอำนาจมากที่สุดมีทรัพย์สมบัติมากที่สุดมีบริวารมากที่สุด The Lord Buddha himself was born into royalty and he had great wealth, power and many followers or a great retinue. ความสุขทั้งหลายที่คนในโลกนี้ปรารถนาท่านมีหมด And
and all forms of happiness which people wish for in the world, he was able to have them. แต่ท่านยังมีปัญญาที่ยิ่งกว่ามนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ท่านเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นความสุขเพียงเล็กน้อยเท่านั้น However, he had the wisdom more than other beings in the world when he saw that all these forms of happiness are merely a temporary happiness. ท่านจึงแสวงหาความสุขที่แท้จริงหรือความไม่เกิดอีก He then sought out true happiness, or namely not the state of not being born again. พวกเราลองดูปฏิปทาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า So all of you look at the way of practice of the Buddha. ทำไมท่านสละทุกสิ่งทุกอย่างความสุขที่ชนทั้งหลายปรารถนา Why is it that he gave up or renounced all forms of happiness, the happiness which everybody is seeking out in the world? เพราะฉะนั้นในหนทางที่ท่านดำเนินไปเพื่อความสิ้นทุกข์นั้นมันต้องมีอะไรที่เป็นพิเศษ Therefore, the path of practice that he followed so as to bring about cessation of all suffering, there must be something special about this path. และเมื่อท่านตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วท่านประกาศศาสนาในชีวิตของพระองค์45 พรรษา And when he realized full enlightenment, he then spent a period of 45 years teaching the Dhamma. คำสอนของท่านสืบต่อกันมา 2,600 กว่าปีจนถึงทุกวันนี้ And its teaching has continued for more than 2,500 years on until this present day. เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราทั้งหลายมีความปรารถนาความสุขที่ยิ่งใหญ่ปรารถนาความสุขอันไพบูลย์ก็ให้พยายามน้อมนำคำสอนของพระพุทธองค์มาประพฤติบัติมาพัฒนาจิตใจเรา Therefore, if you wish for true happiness, great happiness, then it's necessary to take up the teaching or the way of practice as taught by the Buddha. And use this to develop your heart. เมื่อจิตใจเรานั้นยังเต็มไปด้วยความโลภความโกรธความหลงเราก็ใช้ศีลสมาธิปัญญาซักฟอกจิตใจเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้นซะ If the mind is full of greed, anger, and delusion, then one must take up this path of sila, samadhi, and panya, all virtue, concentration, and wisdom, so to go about cleansing and purifying one's heart. พระโสดาบันผลนะคุณธรรมในเบื้องต้นในพุทธศาสนาเนี่ยที่เปลี่ยนจากปุถุชนให้เป็นอริยบุคคลเบื้องต้นในพุทธศาสนาเนี่ยท่านไม่สะดุ้งกลัวต่อโรคภัยไข้เจ็บท่านไม่หวั่นไหวต่อมรณะภัยทั้งหลาย For the Sotapanna or the stream enterer, the first level of realization and noble path to enlightenment, such a being has absolutely no fear of death, and their mind is not moved or shaken by sickness. เพราะท่านรู้ว่าจะไม่มีชาติที่แปด Because they know that there will not be an eighth rebirth. แล้วถ้าบุคคลใดที่มีความมุ่งหวังที่ปรารถนาที่จะทำให้ความโลภความโกรธความหลงดับลงไปคือจะละความโลภความโกรธความหลงดับความโลภดับความโกรธดับความหลงให้สิ้นไปจากใจก็บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาไปนี่แหละ Therefore, anybody wishing to bring greed, anger, and delusion to their complete cessation, then they must go about developing this path of practice of sila, samadhi, and panya. เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายซึ่งมีสติมีปัญญามีความเห็นชอบมีความคิดที่ถูกต้อง Therefore, all of you who have the mindfulness, wisdom, and right view, เห็นประโยชน์ในการกระทำบุญในพระพุทธศาสนา and you see the benefit and the goodness from developing wholesome qualities following the teaching of the of Buddhism, เห็นประโยชน์ในการฟังธรรม and see the benefit of listening to the Dhamma. สิ่งที่เราไม่เคยได้ยินเราก็ได้ยินสิ่งที่เราได้ยินแล้วเราก็เข้าใจยิ่งขึ้นไป Things that you have never heard, you may hear. Things that you've already heard, then you may develop greater understanding of those things. และการฟังธรรมนั้นก็เป็นเหตุทำให้ใจเรานั้นเปลี่ยนจากความเห็นผิดให้มีความเห็นที่ถูกต้องได้ The listening to Dhamma can be a cause for one's wrong view to gradually change into right view. เมื่อพวกเรานั้นยังมีความเห็นที่ถูกต้องในการที่จะบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา When we have the right view to go about developing this path of sila, samadhi, and panya, ก็นับว่าหาได้ยากในโลกนี้ it can be considered as very hard to find in this world. ที่เมืองซิดนีย์นี้จะมีสักกี่คนที่จะสนใจในคำสอนของพระพุทธองค์
in the city of Sydney, just how many people would be interested in the teaching of the Buddha. ถึงแม้ว่าเป็นส่วนน้อยก็ตามเราทั้งหลายก็อย่าปล่อยมันไปหลายเรื่องเลยเป็นโดยความประโยชน์ And even though it's only a small number, then all of you here should not let your the time go by in vain. ใครก็จะหลงเพลิดเพลินอยู่กับการแสวงหาความสุขในรูปเสียงรสในวัตถุธาตุทั้งหลายก็ปล่อยเข้าไป Those who are content or happy to seek out happiness through sensory experiences or through material objects, then just let them go about doing that. ส่วนเราทั้งหลายอย่าประมาทจะนิ่งนอนใจในชีวิต As for you, don't be heedless, don't be complacent in how you go about living your life. เพราะชีวิตของมนุษย์ทุกคนบางคนก็มีโรคภัยไข้เจ็บติดเตียงทำให้เสียชีวิตไปตั้งแต่เยาว์วัยก็มีบางคนมีอุบัติเหตุติดเตียงทำให้เสียชีวิตไปแต่เยาว์วัยก็มี Because in the lives of all beings, some people may meet with terminal illnesses right from a young age, or some people meet with accidents, and this will also deprive them of their life. เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายมีความอดทนมีความเพียรในการที่จะละสิ่งที่ไม่ดีจากจิตใจเรา Therefore, you should always have the patience and apply the effort to be letting go of all that is bad or unwholesome from the mind. มีความอดทนมีความเพียรในการที่จะพัฒนาจิตใจของเราตามคำสอนของพระพุทธองค์ Having the patience and the effort to go about developing one's mind in accordance with the teaching of the Buddha. ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะทำให้ภพชาติสั้นเข้าและทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในที่สุดได้ Because this will create conditions for the lessening of one's future and the number of future births until ultimately realizing the Nibbana. ในวันนี้ได้ความคิดเห็นกับพวกเราพอสมควรก็ขอยุติเพียงเท่านี้ And so for tonight, I've offered enough of my reflections for you. May I end this talk here. Now it's for question and Q&A. Anyone have questions? For Ajahn Dtun? Susan, maybe you will need another microphone for the translator? Ajahn, thank you so much. For the sake of all of us, could you please explain the difference between concentration and samadhi? The difference between concentration and samadhi. Usually they use it interchangeably, so I think there is there a difference? Pardon? Usually we use the word interchangeably. Ah, yes. ดังใหม่ดังใหม่เพราะว่าความสงบกับสมาธิความสงบก็ความสงบก็คือสมาธิทำสมาธิก็เพื่อความสงบทำสมาธิกำหนดสติให้ต่อเนื่องอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งก็ทำให้ใจสงบไม่รู้ใช้สมมติถูกกันหรือเปล่า Peacefulness or concentration, they are the same thing. แต่ยังไงจะได้ดีด้วย You develop mindfulness so as to give rise to peacefulness, to give rise to concentration, they're one and the same thing. Yes, please. Ajahn, thank you very much for the talk, and thank you to all of those people who organised your visit here tonight. You emphasised in your practice mindfulness of
repulsiveness of the body, awareness of the body and death. What led you to emphasize this as part of your practice rather than other meditations such as metta, for example?กรรมฐานอื่นๆเช่นอานานุสติหรือเมตตาเจริญเมตตาพรหมญาณสี่ก็ต้องทำอยู่แล้วแต่ว่าที่เน้นในสุภาพกรรมฐานหรือว่าการเจริญอานานุสติหรือพรหมวิหารสี่เจริญเมตตาหรือว่าอานาปานสติกรรมฐานพุทธานุสติกรรมฐานหรือการพิจารณาร่างกายมันเป็นสิ่งที่จำเป็นด้วยกันทั้งนั้นมันก็ทำควบคู่กันไปแต่ว่าที่ไม่พูดถึงกรรมฐานอื่นเพราะว่าคนเราก็มีแค่กายกับใจก็เน้นพิจารณาร่างกายเพราะว่าใจของคนเรายึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ก็เป็นตัวตนของเราจึงเห็นว่าร่างกายคนอื่นเป็นสิ่งที่สวยงามจึงก่อให้มีวัตถุถึงของตนเลยกลับกลายเป็นความโลภความโกรธความหลงซึ่งมีอยู่ภายในใจนี่การทวนกระแสเข้ามาพิจารณากายในกายเพื่อปล่อยวาง Actually, all meditation techniques are developed in the course of one's practice. It's not that one only cultivates super practice. One must also be developing like anapanasati, mindfulness of the breath, or buddhanusati, the recitation of Buddha. And in the course of practice, one will be contemplating death frequently, or also the four Brahma Viharas, which metta is included in that. These are practices which one must always be developing. But the reason that emphasis is given to body contemplation is because the mind attaches to the body as being oneself. And so in Buddhism we have this greater emphasis on the teaching of reflecting on the body and the mind. And so one reflects upon the body so as to let go of this attachment and so as to remove the defilements that we have and delusion from the mind. Thank you. May I also thank you for your translation tonight. Any more questions? อันนี้ลองพูดใหม่จะได้ยินมีทำไมถึงไม่ได้ยินครับพระอาจารย์ครับธรรมชาติจิตของผมเนี่ยมันจะกดหูบางครั้งแล้วบางครั้งก็มองแล้วมันไม่หลุดแปลพระอาจารย์มีธรรมะที่ช่วยแนะนำนะครับจริงๆแล้วโยมก็จะว่าจิตของโยมหดหูความจริงไม่ใช่จิตของเรามันเป็นอาการของจิตนะให้โยมถอยมาก้าวหนึ่งถอยหลังมาก้าวหนึ่งพิจารณาว่าอาการนี้ไม่เที่ยงใช้ปัญญาใส่เข้าไปแต่ว่าถ้าปัญญาใส่ไม่หลุดออกจากจิตของเราหรือใจของเราให้กำหนดสติกลับมาที่ลมใจหรือพุทโธสัก3 นาที 5 นาทีจนกว่าความหดหู่จะหายไปเพราะว่าการกำหนดสติกลับมาที่ลมหรือพุทโธใจจะเริ่มสงบเย็นแล้ววางอารมณ์ความหดหู่นั้นตอนแรกก็ใช้ด้วยปัญญาก่อนที่นายเห็นความไม่เที่ยงก่อนแต่ถ้าปัญญาไม่ลงก็ทำด้วยสมาธิกำหนดสติกลับมาที่ลมหายใจหรือกรรมฐานบทใดบทหนึ่งที่ถูกจริตของโยมอย่าไปสนใจอาการนั้นนะจริงๆอาการทั้งหลายไม่เที่ยงนี่แสดงว่าจิตผมเข้าไปรวมกับความคิดของถูกใช่ไหมครับใช่จิตโยมไปหลงอารมณ์จิตโยมไปหลงไปกับอารมณ์ความถูกไปรวมกันอารมณ์โยมเกิดขึ้นจิตโยมไปเลยไปคิดอารมณ์นี้ก็เป็นจิตมันก็เลยจิตเลยถูกด้วยความจริงเป็นอาการนี้นะแต่ว่าถ้าโยมทำสติสมาธิบ่อยนะสติสมาธิมันตั้งมั่นเมื่อโยมมีอารมณ์ความโกรธเกิดขึ้นสติสมาธิจะอยู่นี้กระแสของจิตจะไปกับกระแสอารมณ์บ้างก็ตามแต่โยมจะมีปัญญาที่จะไปทำลายคือพิจารณาความไม่เที่ยงของอารมณ์ได้ง่ายไม่ต้องฝึกทำสมาธิบ่อยๆแต่ให้เป็นประโยชน์ทำให้ The question is about
this man sometimes experiences great sadness or depression in his life. Experiences a lot of sadness or depression in his life, and he wants to know how to let this go from the mind. And so the answer is that one should try to take a step back from this kind of feeling, because actually the mind is not depressed. Depression is just a state of mind. It's a content of the mind, but it's not the mind itself. So if one has mindfulness and wisdom to actually take a step back and see that this is merely a condition of the mind that arises and ceases, then the mind can let go of such feelings. However, if one's mindfulness and wisdom is not strong enough or sharp enough to do this, then it's necessary to return to one's meditation object, say for example, watching the breath or focusing upon the meditation object that is suited to one's nature for like 3 to 5 minutes. And this, by quieting the mind, then such mental states will also fall away from the mind. And so this is using concentration so as to drop unwholesome mental states from the mind. My question is, you spoke about dying a bit, and I was just wondering whether you could advise on if, at that stage where you're very close to that, what do you recommend that people do? I assume that if you have a very deep practice, it might be obvious, but if you don't, or should you just be aware of the feelings you're going through? Should you reflect on your unwholesome things? Is there some advice you can give to people at that, when you're experiencing that? ความต่างสำหรับคนที่ร่างกายนะครับพอเขาเข้าใจว่าสำหรับคนที่แบบได้ปฏิบัติได้ดีเวลาก็มีความพอใจสำหรับคนที่ปฏิบัติไม่นะครับก็ในขณะที่เขากำลังประสบกับความตายก็เขาควรจะเอาจิตไปที่ต้องทำให้เกิดรู้ว่าแล้วก็รู้ว่าถ้าคนที่ใกล้จะตายนะแต่ว่าเคยฝึกหัดแล้วก็ง่ายก็ต้องมีสมาธินะทำสติสมาธิให้จิตสงบแล้วพิจารณาร่างกายตัวปล่อยวาง For somebody who has already practiced, then at that time they could just use their mindfulness and concentration, make the mind peaceful, and by making the mind peaceful, in this they will be able to let go of the attachment of the body at that time or the feelings. พิจารณาให้ใจเข้าไปเห็นความจริงว่าถ้าร่างกายนี้เป็นเราก็ต้องบังคับให้ขึ้นมาลุกขึ้นมาเดินหรือทำอะไรได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องนอนอยู่นะ Reflect upon the truth at that point in time that if the body was truly one's own, then one would be able to command the body to get up and start walking around at that time. Ajahn, you talked a lot about confronting greed, anger and delusion in day-to-day life. I'm just wondering about how you sustain that energy to combat those states. การต่อสู้กับความโลภความโกรธความหลงในการปฏิบัติหรือว่าในชีวิตประจำวันแต่ว่าที่จะส่งการปฏิบัติมาว่าตลอดการก็เราคุยกันทำให้สมาธิก็ทรงศีลให้เป็นปกติก็มีศีลห้าเป็นปกติถ้าทำสมาธิทุกๆวันสติปัญญาก็จะเกิดขึ้นสติปัญญานี้จะมาคอยควบคุมดูแลรักษาจิตใจ To sustain this, if one is always maintaining 5 moral precepts and using this as a foundation in one's life for the development of concentration, then there will be a rising of mindfulness and wisdom. It's mindfulness and wisdom which can then keep control over the mind.
You mentioned earlier about the body using the mind. Could you elaborate more on that?จิตวิญญาณมาใส่ร่างกายเป็นชั่วคราวเท่านั้นไม่ใช่จิตวิญญาณถ้าทางโลกเนี่ยจิตวิญญาณมาใส่ร่างกายเป็นชั่วคราวเท่านั้นร่างกายนี้ก็แปรเปลี่ยนไปที่สุดแล้วแตกตายไปแล้วก็ต้องปล่อยวาง The mind just makes temporary use of the body, occupies the body temporarily, and then ultimately the body must break apart. ถ้าใจเราปล่อยวางไม่ได้ก็ทุกข์กับความเจ็บไข้ได้ป่วยทุกข์ความแก่ทุกข์ความตายอยู่ตลอดกาล And if the mind does not let go of the body, then it will always create suffering for us when we meet with sickness, aging and death. จึงไม่ฝึกความเพียรศีลให้เป็นพื้นฐานความเป็นสมาธิเป็นท่ามกลางเมื่อสติปัญญาเกิดขึ้นแล้วก็ฝึกซ้อมในการพิจารณาร่างกายอยู่เสมอให้ใจปล่อยวาง That's why it's necessary for us to have a foundation in our practice of observing moral virtue, and this creates a basis for the development of concentration. With concentration, this will give rise to mindfulness and wisdom, so that one can then go about reflecting upon the body, so as to let go of our attachment and identification towards the body. นมัสการอาจารย์ครับถ้าปฏิบัติได้สักระยะหนึ่งเนี่ยเราจะมีวิธีอะไรที่สามารถที่จะเหมือนกับตรวจเช็คจิตของเราว่าไปในระดับไปในถูกทิศทางหรือเปล่าแล้วก็ในการปฏิบัติอานาปานเมื่อไรเราจะสามารถเปลี่ยนคือเพื่อถึงจุดไหนที่เราจะต้องเปลี่ยนไปเป็นวิปัสสนาให้ไปปัดอยู่ในแนวทางที่พระพุทธทรงสั่งสอนไว้ให้บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเป็นแนวทางนี้นะเมื่อมีสติปัญญาแล้วตรวจสอบในใจเราความโลภเรามากขึ้นไหมหรือน้อยลงความโกรธเรามากขึ้นไหมหรือน้อยลงความทุกข์เรามากหรือน้อยลงจากการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาก็จะเห็นในใจเราเองส่วนการกำหนดอานาปานสติปัฏฐานหรือกรรมฐานบทใดบทหนึ่งก็แล้วแต่ทำเพื่อให้ใจสงบเมื่อใจสงบแล้วเป็นสมาธิแล้วเนี่ยเมื่อจิตพักในความสงบเมื่อถอนจิตจากความสงบคือจิตมันจะถอนเองนะเริ่มไม่คิดเรามาฝึกซ้อมพิจารณาร่างกายยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาแต่ระหว่างที่จิตสงบให้พักจิตในความสงบก่อนจะไปยุ่งพักจิตให้สงบเมื่อจิตถอนออกมาเริ่มไม่คิดนะยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาถ้าสติปัญญาพิจารณาร่างกายนี้เห็นความไม่เที่ยงความไม่เชื่อถือมันจะปล่อยวางแล้วจิตเข้าสู่ความหมดที่ดีขึ้นแต่ว่าถ้ายกร่างกายขึ้นมาพิจารณาแล้วระหว่างพิจารณาร่างกายแต่จิตคิดไปถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ฟุ้งซ่านเป็นเรื่องอดีตเรื่องอนาคตหรือเป็นคิดเรื่องธุระหน้าที่การงานต่างคือจิตฟุ้งซ่านไม่อยู่ในอารมณ์เดียวคือไม่อยู่กับการพิจารณาร่างกายแสดงว่ากำลังของสมาธิหรือความสงบไม่พอให้หยุดการพิจารณาแล้วทำสมาธิต่อถ้ามีเวลาถ้าไม่มีเวลาก็รอเปลี่ยนไปทำอื่นอันนั้นแสดงว่าสมาธิไม่พอที่จะมีกำลังสติปัญญาที่พิจารณา Asking how does one know if one is practicing correctly, one's practice is going in the right direction, and secondly, if how does one know when is the right time to change from developing concentration, being with one's meditation object, and then turning towards vipassana. And the correct way of practice is to follow the teaching of Sila, Samadhi and Panya. And if one is practicing correctly, one will be able to observe oneself. One can look for oneself to see greed, anger and delusion lessening in one's heart or not. And if one sees that they are, then one knows that one is practicing in the right direction. And with regards to changing from watching one's meditation object and then turning to reflection or the development of vipassana, then when one has achieved a degree of peacefulness through mindfully sustaining mindfulness upon one's meditation object, then allow the mind to rest for a period of time in that peacefulness, and then
when the thinking processes begin to resume, then take up the body for contemplation at that time, give the mind some work. And if one's concentration is strong and mindfulness is sharp, then through the process of contemplating, the mind will be able to let go of its attachment towards the body temporarily, and the body will just be put down and the mind will feel empty and peaceful. However, sometimes when one begins to contemplate, the mind will just start restlessly thinking about all kinds of things, and it will not remain upon the contemplation of the body. And so this clearly shows that one's basis of concentration is not sufficient to be contemplating, and therefore it's necessary to return back to focusing upon one's meditation object so as to develop stronger concentration. กราบเรียนพระอาจารย์ค่ะอยากจะทราบว่าในกรรมฐานที่สำหรับการเจริญสมถะที่หลวงพระอาจารย์ได้สอนไว้ใช้ร่างกายเนี่ยเหมาะสมกับทุกคนทุกจริตหรือเปล่าแล้วก็กรรมฐานอย่างอื่นอย่างเช่นพรหมวิหารสี่นั้นเหมาะกับจริตแบบไหนแล้วก็ทุกคนใช้ได้หรือเปล่านมัสการค่ะพรหมวิหารสี่เหมาะทุกคนในโลกนี้นะการเจริญพรหมวิหารสี่การเจริญเมตตามีเมตตาต่อเพื่อนมนุษยสัตว์ทั้งหลายการเจริญกรุณาช่วยเหลือเพื่อนมนุษยสัตว์ทั้งหลายตามโอกาสที่สมควรมีมุทิตาจิตความยินดีกับความสุขคนอื่นบางทีเราไม่สามารถช่วยเหลืออะไรใครได้ก็วางใจเป็นเบกขาหรือว่าบางทีเรามีความฟุ้งซ่านภายในใจเราก็ปรับใจเป็นเบกขาการเจริญพรหมวิหารสี่เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจเรานั้นให้มีความสุขเยอะๆ The question is body contemplation suited to all characters, all people, and likewise the practice of the development of the four Brahma Viharas, what type of people should be reflecting in this type of practice. And everybody should be developing this practice of cultivating the four Brahma Viharas. They call the four sublime abodes. And they are comprised of one, you have metta, which is goodwill or friendliness, and everybody should go about cultivating this quality of heart. The second one is karuna or compassion, and so when one sees people that need help, or if one is able to be of assistance to them, then offer assistance to them, and this is having compassion. Mudita, the third quality, is sympathetic joy. When one sees other people being happy or achieving success, then we were also happy for them and have no feelings of envy or jealousy. The fourth quality is ubbeka or equanimity. If we are not able to be truly of any assistance to anybody, then one has to know how to take on an equanimous attitude at that point of time. So this is a practice for everybody. แล้วอีกคำถามที่โยมถามที่ขอให้ถามใหม่นะครับลืมง่ายความจำไม่เที่ยงลืมง่ายเมื่อกี้โยมถามอะไรอย่างถามว่าตัวดูกายอะค่ะเพื่อให้จิตสงบเนี่ยก็เหมาะกับทุกคนหรือเปล่าคะเพราะว่าตัวหนูเนี่ยถ้าดูกายค่อนข้างจะยากแต่ว่าถ้าดูจิตจะง่ายกว่าจริงแล้วนะการดูร่างกายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องพิจารณาถ้าผู้ที่ปรารถนาที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานและเริ่มจากการพิจารณากาย The other part of the question is the contemplation of the body so as to make the mind peaceful. Is this practice suited to all people? Then, Ajahn say, yes, it is. Contemplating the body is something which everybody should be reflecting upon, because if one wants to go beyond suffering to realize the path, its fruitions and nibbana, then it is necessary to contemplate the body, to see the true nature of the body. การที่โยมว่าโยมถนัดดูจิตก็ถูกแล้วแหละนะแต่ว่าต้องดูทั้งสติปัญญาต้องพิจารณาทั้งจิตและพิจารณาร่างกาย This lady finds it difficult to reflect upon the body. It's hard to see, whether she finds it easy to observe the mind, watch the mind. However, both of these should be done. The body should be reflected upon, and one should also be aware of the working of the mind, the movement of the mind.
กิเลสคือความโลภความโกรธความหลงเกิดที่จิตใช่ไหมเราจะดับความโลภความโกรธความหลงก็ดับที่จิตใช่ไหม Greed, anger, and delusion arise within the mind. So if we're to extinguish greed, anger, and delusion, then we must do so in the mind. Isn't that right? ตอนสมัยที่อาตมาได้เข้าไปบวชที่วัดหนองพระพงใหม่การทำสติสมาธิจนจิตสงบเป็นสมาธิอาตมามีสติที่ตั้งมั่นมากตั้งแต่ตื่นนอนมาเพียงแต่กำหนดสติดูจิตก็เห็นอารมณ์ตั้งแต่เช้าบ่ายเที่ยงบ่ายเย็นหรือคืนอาตมาเห็นเกือบทุกอารมณ์ที่เป็นกิเลสอย่าง Since ordaining, right from the time of being a very young monk, then I would always be going about the development of mindfulness and concentration right from the moment that I woke in the morning. Then I would have mindfulness guiding over my mind from the morning through into the afternoon, evening, and right through until night time. I always had mindfulness being aware of what the mind was doing or what was arising in the mind. ในขณะที่อาตมามีสติเฝ้าดูจิตของตัวเองบางทีเกิดอารมณ์ความพอใจเกิดขึ้นมันก็พิจารณาละทำจิตว่างจากลมแล้วจิตที่ก้าวเดินต่อไปเนี่ยเห็นความไม่พอใจเกิดขึ้นมันก็ใช้สติปัญญาพิจารณาละใจก็ว่างจากลม And as I was keeping a watch over my mind, sometimes a feeling of satisfaction or attraction towards a sensory experience may arise. And I would reflect upon that and let it go from the mind, make the mind free from this. And as I continued on with my practice, sometimes maybe a feeling of dissatisfaction may arise. And then I would also be aware of this and let this go from the mind. เมื่อมีเวลาว่างเราก็นั่งสมาธิเดินจงกรมเสริมกำลังจิตเราให้เข้มแข็งขึ้นแล้วเมื่อออกจากอิริยาบถนั่งมาที่เดินกรมตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นน้องแข็งอารมณ์หรืออาการในจิตมันเกิดขึ้นคือความพอใจความไม่พอใจแต่รู้สึกว่าตอนนั้นอาตมามีสติมีปัญญาที่ไหนความไม่เที่ยงระหว่างได้ทุกอารมณ์ Whenever I was free, I would then go about the formal practice of developing concentration and having practiced making the mind peaceful. Then when I withdrew from, or when I stopped meditating, then I found that my mindfulness was very firm whenever any kind of sensory contact was taking place, and I was able to be aware of that and let that feeling go. ไม่ว่าวันนี้จะเกิดความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจกี่อารมณ์ก็แล้วแต่สมมติว่า10อารมณ์มันจะละได้จากที่จะกลับมาจะไม่มีอารมณ์ข้างในใจ No matter how many times in one day feelings of satisfaction or dissatisfaction, attraction or aversion which arise towards any sensory contact, say for example it arose 10 times in one day, I would always let them go so that by the time I was to take my rest in the evening, there were no emotions residual in my mind. There was no residual of the emotions in my mind. อาตมาทำเช่นนี้อยู่ทุกๆวันพอตื่นเช้าขึ้นมาก็มีสติเฝ้าดูใจมีอารมณ์ก็พิจารณาอารมณ์วันนี้ละอารมณ์ได้10อารมณ์พรุ่งนี้ละอีก10อารมณ์มะรืนนี้ละอีก10อารมณ์ And I practice like this every day. Whenever any thoughts, moods and emotions arose in the mind, I would just keep letting them go. And say for example, today 10 emotions arose, I would let them go. Then tomorrow there would be more emotions arising, say another 10, and I would let them go. And every day there would always be emotions arising like this. มีวันหนึ่งอาตมาพิจารณาว่าเอ๊ะทำไมอารมณ์มันไม่หมดเราพิจารณาละทุกวันเลยพรุ่งนี้รูปใหม่เสียงใหม่กลิ่นใหม่รสใหม่สัมผัสใหม่ก็เกิดอารมณ์ใหม่เราก็พิจารณาละไปทุกๆวัน Then one day I reflected to myself, why is it that the thoughts, moods and emotions never come to an end? Today they arise and I reflect upon them. Tomorrow, due to sensory experiences, then there's more emotions arising, and it's always like this each and every day. จนภาวนาไปแล้วจิตสงบก็เห็นนิมิตเป็นต้นไม้ขึ้นมาต้นโพก็ได้เป็นต้นไม้เกิดขึ้นมาแต่ต้นไม้ต้นนี้มีแค่7กิ่งแล้วอาตมารู้สึกว่าอาตมาเอามีดที่คมกริบฟันกิ่งแรกขาดมันก็ฟันกิ่งที่2ฟันกิ่งที่3ฟันกิ่งที่4ฟันวันละกิ่งพอวันอาทิตย์มาฟันกิ่งสุดท้ายฟันกิ่งสุดท้ายเลยฟันกิ่งที่7แต่เสร็จแล้วพอเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งกิ่งแรกที่ฟันวันจันทร์มันโผล่ขึ้นมาเลยมันไม่หมดฟันไม่หมดอันนี้
มาก็เลยพิจารณาว่าเมื่อฟันกิ่งนี้วันจันทร์ฟันกิ่งนี้วันที่ฟันกิ่งที่7ต้นไม้ไม่ตายมาก็เลยพิจารณาว่าเราต้องขุดรากถอนโคนต้นไม้ก็เลยขุดรากถอนโคนต้นไม้มาต้นไม้ก็เลยตายก็เลยพิจารณาว่าการที่เรามีสติมีปัญญาเฝ้าดูอารมณ์ภายในใจของเราเฝ้าดูจิตของเราเนี่ยกิเลสไม่หมดหรอกมันละอารมณ์ชั่วคราวแต่ไม่สามารถทำลายได้ถ้าจะทำลายกิเลสต้องขุดรากถอนโคนรากโคนกิเลสอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจนี้มายึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราจึงเห็นร่างกายของคนอื่นจึงสวยงามจึงมีวัตถุสิ่งของตนจึงก่อให้เกิดความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นเราต้องย้อนทวนกระแสกลับมาพิจารณากายในกายนี้เนี่ยมันจึงจะเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนเมื่อเราเห็นว่าร่างกายนี้ประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำลมธาตุไฟร่างกายของบุคคลอื่นชายหญิงก็เช่นเดียวกันวัตถุธาตุทั้งหลายก็สักแต่ว่าธาตุธรรมชาติจิตมันก็เลยวางได้เราย้อนมานี่มันจึงจะเห็นการก็ So, really questioning to myself, why is it that the thoughts and emotions never come to an end? As I continued with my practice, a vision arose, or an image arose, of a tree, and this tree had 7 branches, and one day I cut off one branch, say you could call that Monday I cut off one branch, Tuesday another branch, and so on until cutting off Sunday's branch, cutting off all the branches. But then I noticed that Mondays, where I cut off Monday's branch, it was already beginning to sprout again. And then I realized that it never comes to an end, they will always be sprouting out. And I realized that this was the thought, moods and emotions, that they never cease, they will always be arising. And so I realized that instead of cutting off the branches, what is necessary is to completely uproot the tree. And then I saw that the cause of the thought, moods and emotions is dependent upon the attachment that we have towards the body and the mind. And so I realized that I had to uproot this tree, I had to let go of all attachment towards the body and reflect upon the body so as to uproot the tree and then consequently bring the thought, moods and emotions to their end. This is what was necessary to do in the practice. ที่โยมเคยถามว่าทำไมอาจารย์เน้นในการที่จะพิจารณาร่างกายพิจารณาสุขภาพต่างๆที่โยมถามก็เพราะว่าอาจจะเป็นเราเคยเห็นมีเฉพาะอสุภกรรมฐานที่มันติดอยู่ในใจแล้วเราจะพิจารณาเมื่อไหร่ก็ได้เราก็เลยใช้นิมิตอสุภกรรมฐานนี้มาพิจารณาร่างกาย And asking why I emphasize the contemplation of the body or the unattractiveness of the body as the asubha kammatthana, it's also likely due to the fact that it was something which was very natural, very easy for me to do, and so it was easy for my mind to turn towards doing this kind of practice. แล้วการพิจารณาร่างกายเนี่ยเมื่อเราพิจารณาความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวของกายนี้แล้วจิตเราปล่อยวางเราจะรู้เลยว่าอารมณ์ความโลภเราบรรเทาบางไปอารมณ์ความโกรธบรรเทาบางไปความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนน้อยลงไปมันจะเห็นในใจของเรา Through the contemplation of the body, then one will see that the greed begins to, attachment towards the body begins to weaken, and as a consequence, the greed and anger and attachment and delusion that we have also begin to weaken. ในการพิจารณากายเนี่ยบางทีคนทั้งหลายก็พิจารณายากเพราะว่าก็เลยคิดว่าอยากจะพิจารณาจิตอยากจะดูจิตดูแค่ลมแต่ความจริงเนี่ยกุลบุตรที่เข้ามาบูชาสมบทนะอุปชาอาจารย์ต้องให้พิจารณาให้กรรมฐาน5พิจารณาเกสาโลมานัคขาทัสสะปัจโยนะอันนี้เป็นสำคัญเลยถ้าอุปชาไม่ให้พิจารณากรรมฐาน5บุคคลคนเล็กขนาดนี้ก็ทำให้กุลบุตรที่เข้ามาบูชาสมบทเป็นหมันจากมรรคผลนิพพานได้ Many people find it difficult to contemplate the body and see that observing the mind, watching the mind is something which is much easier, and so they choose to practice like that. However, in the higher ordination to become a monk, the upajjhaya, he must give the candidate for ordination the 5 principal objects of contemplation, that is head, hair, body hair, nails, teeth and skin, because not to give them to the candidate, then by failing to contemplate on the body, then that person's holy life will
not bear any fruit. ผู้ที่เข้ามาบรรพชาสมบทใหม่ๆเป็นนักบวชการจะพิจารณาร่างกายให้ละเอียดจะพิจารณาสุภาพกรรมฐานและแยกข้างกรรมฐานเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากเพราะสมาธิยังไม่มีหรือมีไม่มากเขาจึงให้พิจารณาสิ่งที่เห็นได้ง่ายคือพิจารณาผมให้เห็นเป็นปฏิกูลพิจารณาหนังเห็นเป็นปฏิกูลพิจารณาฟันเล็บอะไรต่างๆให้เห็นเป็นปฏิกูลมันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะนึกละเอียดได้ง่ายเนี่ยเพื่อที่จะพิจารณาสิ่งที่เป็นของหยาบๆก่อนถึงนอกภายนอกด้วยก่อนเพื่อจิตเมื่อจิตเห็นความไม่เที่ยงความไม่ยั่วตนก็จะเกิดความปลดเวทและเกิดการปล่อยวางชั่วคราว When first ordaining, it's difficult for most to actually see the unattractiveness of the body, the asubha nature of the body, or to contemplate the elements of the body. And so the reason why these 5 objects of contemplation are given to one is because they are something that we can readily see every day in our own body. And so therefore it's necessary to go about contemplating these more coarser objects of the body first, so as to let go of our attachment towards the body. And when it's clearly seen, the true nature of the body, the impermanence and absence of self, and reflecting on the body like this, then this will give rise to a strong sense of dispassion in one's heart, which then will turn into rapture, and the mind will experience a temporary letting go of the body. Ajahn, could you explain the difference between what you describe as the mind being separate from the body and the traditional religious notion of the soul?ต้องทำสมาธิไปก่อนทำสมาธิไปก่อนสติสมาธิเกิดขึ้นจิตเราจะแยกจากอารมณ์แยกจากกายมันก็จะเห็นว่ากายนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งจิตเราก็เป็นส่วนหนึ่งคนละส่วนกันมันจะเห็นนั้นเห็นเฉยแต่ต้องพิจารณาเพื่อที่จะปล่อยวาง When one practices meditation frequently, when concentration arises, then with mindfulness and concentration, one will actually be able to see that the mind and its contents are different, they are separate things. You see the mind is actually separate from its contents or from its body. And so it's necessary to practice these 2 mindfulness. So one must develop mindfulness and concentration so as to see this, and with the development of concentration, one must also be reflecting, observing this for oneself. Ajahn จากที่ว่าสัพพกายปฏิสัมเวทีเนี่ยครับการมีสติรู้โดยอัตโนมัติเนี่ยเรามีข้อสังเกตยังไงที่อาจารย์เคยพูดถึงพระอาจารย์มีจิตตื่นตลอดเวลาเนี่ยเราจะพัฒนายังไงก็พยายามฝึกกำหนดสติให้ต่อเนื่องอยู่กับฐานบทใดบทหนึ่งซึ่งถูกกับจิตของเราเมื่อจิตเราสงบเป็นสมาธินี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะก่อให้เกิดพลังของสติปัญญาเกิดขึ้น Asking about the development of mindfulness, sustained mindfulness, having it present all the time, how to go about doing this. Then if one has mindfulness being present right from the start of the day and then go about one's practice through the development of developing mindfulness and concentration, then as when concentration becomes stronger, these faculties of mindfulness and wisdom grow stronger, one can observe the mind more clearly and have mindfulness aware of what the mind is doing.
Any other questions? There's a couple at the front here. Yeah, just go ahead. Yeah, is the mind separate from the body? And where does the mind go when the body is Well, what happens? Thank you. ก็จิตไปตามกรรมที่ทำไว้ถ้าทำกรรมดีก็ให้ผลที่ดีทำกรรมไม่ดีก็ให้ผลที่ไม่ดีนะถ้าสมมติว่าจิตเป็นคนไม่มีศีลเนี่ยประพฤติผิดศีลธรรมต่างๆทำกรรมไม่ดีก็จะไปอยู่ในภพที่เรามองไม่เห็นที่เขากล่าวว่านรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนะถ้าทำความดีรักษาศีลภาวนาเนี่ยอาจจะได้อยู่มนุษย์ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติภูมิสมบัติและถ้าทำกิเลสที่สิ้นเดือดใจก็ได้นิพพานสมบัติคือความดับความทุกข์ The body and the mind being separate, asking, so when the body dies, where does the mind go? Well, this depends on one's karma. If one has performed good karma, then one experiences a favorable or good rebirth. If one has performed a lot of bad karma, then one experiences an unfavorable rebirth. And so this will always depend on one's karma. And so if one has developed oneself and practiced a lot of goodness in one's life, then at the time of death, one will go to a favorable destination. Bad actions will take one to a bad destination. And say, for example, the 4 subhuman realms, which are the hell realms, the animal realms, the demon and the ghost realms. And if one has performed good actions, then one will be able to have possibly a human rebirth, a celestial rebirth, or maybe a Brahman rebirth. But then if in the course of one's practice one has been able to bring the kilesas to their cessation, then one will go to Nibbana. So that's how where the mind goes after death. จิตของคนเราเมื่อมีร่างกายอยู่ร่างกายเราก็จะรู้จักหนาวรู้จักร้อนรู้จักสุขรู้จัก When the mind occupies the body, we know when we experience heat, cold, hardness, softness. แต่ถ้าจิตวิญญาณเราหมดลมหายใจแล้วเนี่ยจิตวิญญาณเราไปแล้วเนี่ยร่างกายเนี่ยเข้าไปฝังเข้าไปเผามันก็ไม่รู้จักร้อนเข้าตู้แช่เย็นก็ไม่รู้จักหนาว However, when the body dies, if they put the body in a refrigerator, the mind doesn't experience cold that's arising in the body. If they go and burn the body, you don't experience any heat. ที่ร้อนที่หนาวว่าจิตเราอยู่ The feeling of heat and cold is because the mind is in the body. แต่การที่จะสอนให้รู้เรื่องพวกเรื่องชาติมันเป็นเรื่องลำบากให้ดูสภาวะในปัจจุบันถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดีมันจะก่อให้เกิดความทุกข์ใจก็เรียกว่านรก It's actually quite difficult to talk about or to teach people about the various realms of existence. So one has to look at the present and see that if you go about doing unwholesome things or bad things, then this is a source of suffering for oneself in the present. And that you can call that the mind is in hell at that time. ถ้าเราทำความดีทำสิ่งที่ดีมันก่อให้เกิดความสุขใจนั่นเรียกว่าสวรรค์ในใจ And if one does good things, wholesome things, then this is a source of happiness for oneself. And at that time, you can say, the mind is in heaven. Yes. Ajahn, many use the word Buddha as contemplation, but is Arahant equally as good? Would you happy using that word? การทำพุทโธบริกรรมพุทโธก็โยมคนนี้ก็ใช้ว่าก็จะดีเท่ากันเท่ากันแล้วแต่จริตนิสัยบางคนถูกจริตกับการกำหนดลมหายใจบางคนถูกจริตกับพุทโธเราถูกจริตกับอรหันต์ก็กำหนดไปได้ Yes, regardless of whether you're reciting Butto or Arahant, they're both equally good. Either one you can use for making your mind peaceful. เราเปรียบเทียบให้คนฟังเสมอว่าเหมือนกับว่าเราจะจับปลาในแม่น้ำหรือในท้องทะเลก็แล้วแต่บางคนใช้เบ็ดตกปลาบางคนใช้ฉมวกว่างบางคนใช้แหหวานจุดประสงค์เดียวกันคือต้องการตัวปลาทำอย่างไรก็ได้ให้ได้ตัวปลานี่เรากำหนด
พุทโธหรือกำหนดอรหังเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้จิตเรารู้ In the development of concentration, I often give the example of people going fishing. Their objective is to catch a fish. For some people, they use a rod and a line. For some people, they use traps. Some people are impatient, they use nets. They all have the same objective, to catch a fish. And it's the same in the development of concentration. Whatever object you feel comfortable using, and that's what you use so as to in your practice. Whatever makes the mind peaceful, then practice that. Ajahn, in the last moment of death, do we contemplate on the mind and body nirodha, or do we go into samadhi? ในขณะที่เราจะประสบความตายที่เป็นการพิจารณาร่างกายกับใจเราเป็นสภาพโดยความดับของกายกับใจเรียกว่าเป็นการทำสมาธิถ้าทำสมาธิแล้วจิตสงบแล้วก็ถ้าร่างกายไม่มีแล้วก็ทุกร่างกายก็คือความสงบที่ไม่ทุกข์ร่างกายไม่ทุกข์ได้ใจถึงความจริงว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ใจนี้ใจนี้ไม่ใช่ร่างกาย At that time, make the mind peaceful, develop concentration, and after a period of time, if you still haven't died and the mind is peaceful, then take up the body for contemplation, to reflect upon the body, see the nature of the body or the nature of the painful feelings that may be arising at that time, to see that the body is not the mind and the mind is not the body. Contemplating like this so as to put down one's attachment towards the body at that time. There are no further questions, maybe. God, เขาจะประกาศเขามีอะไรที่เขาต้องประกาศให้คนฟัง Alright, there's no more questions. Thank you everyone for being here tonight. Thank you for your patience and being very cooperative to make this night possible. It's especially indeed it's very rare to have Ajahn Dtun with us tonight, and we're very grateful for Ajahn Dtun for giving us the teaching, and thank you Ajahn Chah as well for translating. So we hope to see Ajahn Dtun more in Australia in a couple of years. Please bring Ajahn Chah with you as well for translation. Thank you. And this wouldn't be possible if without Ajahn Chah arrangement that Ajahn Dtun is being able to be here tonight. And I will take this opportunity to introduce Ajahn Chah. Ajahn Chah is the current abbot of Wat Buddha Dhamma at Weismansbury. So thank you to him. And if you like to join any retreats, look up online to find the retreats online. And also today we are very honored to have Ajahn Chah with us today. The first on the right, Ajahn Chah is the most senior monk here and also in Australia. So Ajahn Chah is the abbot of Wat Pa Buddharangsi in Lumia. So you can pay a visit when you have time. And we're also very glad to have the nuns here with us tonight. Reverend Nirodha, thank you for being here. Reverend Nirodha and the nuns are from Santi Forest Monastery. Is at Bandanut. So if you like to pay a visit, so there's a few places for you on the weekends. So definitely one of them will be close to you. Even if it needs to take extra miles just to get there, I think it's worth it for enlightenment. Also, if you'd like to find out more about Buddhist library classes, and there's flyers at the back, and you can also go online to www.buddhistlibrary.au just to find out more about the classes. And thank you to all the volunteers, 9 of them here tonight, to make this very smooth and possible.
I think, and also we have a book written by Ajahn Dtun on the table. So I think we should have enough copies for everyone, I hope. Okay. Yeah, I think that's all tonight. Thank you for being here. Before we go, let us pay respect to the Master.